Kha sajaknai, kha yokjaknai, mokolni mwktwi thongro kwlaijak, takhuk bisirai, mokol nukjajakya, swngchar nukjajakya. Obo haino bihik bukhuk Lipika kok kwchar kha, takhuk tei bukhuk chwngno chubana bagwi. Nini nukhungo nini logini, nini sai mokol rok nukya wng tongmani, hai khe ba desh rajyo rok nukya wngwi tongo. Nukhung gistilo bahai khe norok chai tongjak kha, abo kisa sai khna rwdi. Chini nukhungo chwng ani bwsa manwi twi haino kosto khe bachai tongkha. Chini nukhungo aswk khe hamya. Ani bwsai bo aswk chwrai swkang bahai khe wngwi thangkha. Tamini sanai ang saichung bwrwi tabuk tamo khe tangwi charinai. Ani bwsa mangnwino ang tamo khe pusinai. Ani bwsai bo tabuk hai khe thongro kwlai tongkha. Takhuk rok ano kisa chubadi. Ang tamo khe cholinai, ani bo loan bo tongo. Sapta sapta loan tongo, ang bo bono najak. Ano kisa chuba baidi takhuk tei bukhuk song. Chini Purbo Takarjolani, 12 Takarjolani chini sir MLA bo kisa phainai phaidi chwngno. Emne bisi bwswk le wngkha tabuk nini logini omo hai rok nukya rok wngmani le? Bisi wngo, bisi wngkha, 2 sapta wngkha. 2 sapta wngkha. Hwnkhe tabuk nongni nukhungo tabuk jwngjal kotor wngmai tonglaijak ta na? Chini nukhungo tabuk jwngjal kotor wngwi tongo. Hwnkhe ajimung rok le bahai khe khai tonglaikha norok? Bo ma khe chai tonglaijak tabuk? Haino ko kosto mosto ko puilarok kisa kisa mairok tango, hai khe ma chai tongkha ta tam khainai ja. Bwsa bo ba, bwsa pori rwna nango, abo bo chinta khaio, loan rok sonani bo chinta khaio. Hwnkhe tamo khai charinai, ani bwsa mangnwi mangnwi no ang tamo khe bunai. Boni babu bo mokol nukya, ang mai tangna thangkhe chwrai bo sikon ani bwsa kusu. Twi rogo de kwlai thwino buini nukmani hai, twi rogo de kwlwkno aphurokno uansugo mai tangtwi twi. Nini saini bumung khe? Ani saini bumung Bisrai Debbarma. Bisrai Debbarma. O kamini bumung? Kandaram Para. Kandaram Para na? Hwnkhe bolok khe? Jompui. Jompui na? Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung Lipika Debbarma. Lipika Debbarma. Hwnkhe nongni bwsarok khoroksa wngkha? Ani bwrwi mang mangnwi. Bwrwi mang mang. Pori de tongbai? Okra hwnkhe class 9, 10 o pori tongo. Class 10 o pori tongo. Kusu khe? Kusu poriya kho. 5 bosor se kakho. Hwnkhe nwng tabuk haste hapang hai khe ba lukurokno last o mane nwng tamo kok kwcharna muchung kisa sai khna bo. Lukurokno ang kwcharna muchungo ani nukhungo kisa phainai phaidi hinwi. Ano chuba phaidi, phainai phaidi ano. Chini buma bodol bo phaidi, nai phaidi ano. Ang buma bodol no bo ang koyo, chini sir candidate no bo ang koyo. Chini nukhung nainai phaidi, ani bwsai thongro kwlaijak, ang tamo khe chanai, ano kisa chuba phai phaidi, nai phai phaidi ano. Hambai.